Ah, bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200K subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenzo to TV. It's the Nedbank Cup. Durban City 1, Kazakhstan 0. I'm joined by a big man. Stibo. Yeah. Angidanile mara ngidanile, uyazi siluzile mara ke uyazi on call. Yes. Eish. Abazikorelanga On call. at least. Yes. Besinethemba ukuthi kuyoba iMpumalanga derby, sakhumbula uma ngikhuluma ngayo last Yes, time. benifuna yo. Kodwa bathola igolo. Yeah. Mara kusalakho. Yeah. Angeke babethe Kazakh futhi bazoza babethe thina. Yeah, angeke angeke. Sobalimaza. Yes. Iya Cape Town, iye Durban, Polokwane noma kuphi. Yes. Mara i-Angola seyibethe Durban City. Yeah. Ngoba kusasa imivoti vele ingeze ngama-tight. Yeah. Siyayikhipha. Imilford ishawa ngakhi kusasa? Awa, four ingayithola four mos. Ne-four ingayithola? Usakhumbula phela sibethe 6. Yeah, ngiyakhumbula. Nayo 6 izoyithola. Izoyithola ne. 6. Yeah. Ngicela i-man of the match yangamhlanje baba wami. Nangu umfana omude umkiti. Yeah, umkiti. Ulingana naye lo. Yeah, he's a quality. Nedi kwenenkinga ukuthi ufana naye yambona ngathi nguye. Yeah. Iquality mfana wamukiti. Yeah. Kodwa ke kube mistake yabona igame kosa win team yi-one. Yeah. You can't angeke ukuthi niwine nonke nomabili. Ngiyakuthola. 90 minutes we lost. Yeah. Asikaphela amandla. We have got two teams kwamhlanga. Yes. Kazrik Ne-TS. CS. Yeah. So siyowela ngapha. Yeah. Nabazowela ngapha. Ngiyakuthola. Siyawina. Ngiyakuthola big man. So ujezi number bani lo canga ukuthi uyakora kusasa for i-TS? Sazi nomahlambi. Eh. Sinozindonga. Yeah. Ah, thina nogokipa uzokora. Yeah, no goalkeeper ngakora. Uzokora. Ku-TS. Phela asifani nalo wewe batsho bani uChiefs loya. uPeterson. Hayi. Or uvuma. Ona uvuma uyavuma uvuma noma yini. Angakhulumi ngecheese. Izinto makanochezi number 1. Uzonga 9 khona. Chezi number 9. Sure. So i-Nedbank ithi thatha i-personal loan ye-9000 uzindonga makakora imali yakho baba wami. Ngiyayithatha kusasa. Please. Kusasa ngiyayithatha. Ekuseni. Sibo. Lokho kusasa. Sibo. Uyangithola? Siyakuhamba ngisho. Yeah. Asikhambi wena ngo-10 ufike sidle mratha. Yeah. Sicede siye stadium. Akhe akunankinga. Game siyayithatha Asihlangane ngiyawina. kusasa baba Eh, wami. cha. Thank you big man.